24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta un dushi djabierna 27 di februari. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y nos tin menor den estado crítico tras incidente na Growing Minds Daycare y e propietario di e crash ta bin dilanti pa bisa su banda di medaya. Frontera cu Venezuela ainda ta cerra y Prome Ministro Mike Eman kier evalua kico tur mester ta prome Cu Reino dicidi pa habri esaki bek. Evaluacion di grondbelasting cada 5 aña. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional. Awe nos ta bay papia tocante diferente temanan interesante cu ta pasando rond mundo, entre otro cu Pakistan Ta lansa atakenan aéreo na Afghanistan segun ku tenshon ta eskalá. I tambe hues lo ordená Greenpeace pa paga 345 mion dòler pa daño relashoná ku protestanan di Dakota Access Pipeline. I tambe durante su testimonio, Hillary Clinton a bisa ku e no tin konosimento di e krimennan di Epstein. Tur esakinan i hopi mas nos ta bai tin tambe pa kompartí ku bosonan den internashonal, edukativo i positivo. Laga mi di biaha kompartí ku bosonan e título di edukativo awe. Nos ta bai papia tokante kímikonan di e-waste hañá den serebro di dolfijn. Interesante, kosnan ku nos por siña ami ku bo huntu. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia. E manera nos a caba dje caso lamentabel di e mucha di 5 aña cu ta den estado critico. E momentonan aki den estado di coma despues cu a keda den un auto pa un periodo prolonga dia 24 di februari. na Growing Minds Daycare. E menor a wordo hiba cu urgencia pa Instituto Medico San Nicolas na un comienzo y despues traslada pa Colombia pa cuido medico avansa. Autoridadnan ta investigando e caso, pero e propietario a bin dilanti pa splica su banda di medaya. Esaki ta propietario di e crash, Giselle Rodriguez. Ya, mi por splika tur hende kon e situashon a pasa. Promé ku tur e situashon, promé ku tur kos mi kier bisa ya ku aktualmente ami mes no ta den dienst trahando. Mi persona a kabi haya un baby, un parto hopi delikado. Despues di parto mi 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 baby a keda na hospital algun dia. Anto pra pa ku e situashon aki, ama pidi tur mi trahadónan kolaborashon, mas ku kolaborashon, empatia. Pasobra ha ya un proseso di embaraso, doño di un negoshi, mi tin dos yu tambe, mi tin hopi responsabilidat riba mi lomba, kua ta e tur e mayornan ku mi tin komo kliente. Dus tur ta konfia den mi. I nan ta depositá nan konfiansa den ami prinsipalmente tur dia. M'a pidi kada un di mi trahadónan kolaborashon, komunikashon un ku otro semper, inkluso algun dia pasá tabata tin un meeting ami ku nan, paso ainda mi baby a sali mi ta dunando e solamente pecho. Promé biaha ku un insidente asina aki ta tuma lugá, nunka mi klientenan por ègt war. Bisa nan tin e e mucha aki mes ku ta na Colombia ta un mucha ku tin kumi fe dia un ku ma habri ta ta bayendo pa dos aña kaba kinan. Ya ami personalmente ta kore e auto pasobra mi trahadónan no ta kore auto nan pues ta mi ta mi trabou pero fe ora ku mi tin e 38 siman di embaraso mirando tur e situashon di salud ku ami mes ta pasando aden. Semper mi a pidi kolaborashon na e jefrou pasobra e orario ku nos ta sali hasi transpòrt djesdos or i mei pa un or i mei no ta un orario ku na e krèsh mes ta drùk. Aktualmente na mi krèsh no tin ni 25 mucha i mi tin kuatro trahadó den den dins. Dus mi no ta stroba nan di di nan hasi nan trabou den den e. e medio di orario ei, p'esei mi ta pidi kompania pa motibo ku mi preshon por subi òf mi por kai flou den outo. Tabata kore e outo pero e ta kompañá mi. El a enkargá di baha tur e mucha baha buska tur e muchanan na skol, subi nan den outo i klaramente nos a hasi ful e ruta huntu i yega akinan. Na momento ku nos a yega akinan mi persona ta biba na e apartament, m'a para mi outo einan. Dilanti mi apartament, anto m'a bisa e persona, e jefrouw, mi ta bai wak mi baby, pa wak si el a lanta. M'a bai, m'a wak mi baby, mi baby tawata lantá for di e porta, m'a bis'ele mi ta bai duna mi baby pecho paso ta su ora pa come. Ok, ami a wak e ta bahando e muchanan fe auto. M'a bai duna mi baby pecho confiá, mane mi ta bisa boso, mi no ta totalmente trahando ainda, ke men. Mi ta keriendo ku bo sa mi ta depositando mi konfiansa mi trahadónan. El a lubidá e mucha hòmber den outo. Kon esaki a pasa? Manera mi ta splika, mi a baha fe outo i semper so el a kompañá mi. Un hende adulto bo ta bahando e muchanan for di outo, ta bo responsabilidat na e momento ei komo yofrou, e momento ei komo adulto. Den su palabranan, e juffrouw cu ta baha busca y cuida e muchanan henter dia no a percata e falta di e menor y mas atardi ora cu e tata di e menor a bin busca su yu, e propietario a haya e menor den auto sin reaccion y a hibe cu urgencia pa IMSAM. E ta sigui elabora. Mi persona a bin haya e mucha homber den e auto. Ma keda kla di a mamanta mi baby kasi kuator di atardi. Ma yega, ma bin akinan bin supervisa wak kon tur kos ta bayendo. Kasi kuator i mei ainda e jefrouw aki tabata den su orario laboral. Pasobra e ta traha di nuebor pa sinkor di atardi. Tobra. Bo sa ami a yuda nan ruim op un tiki aki aya, wak si tur e muchanan ta ok, tur esei, pero y un momento, so ta un ora, kuator padilanti kaba ta un ora ku mayornan ta kuminsá buska muchanan. Ke men, mi ta wak e muchanan ku t'ei, mi ta pensa ku por ta e otronan a bai kaba òf kualkier kos. Dus. Ora ku ami a wak e tata di e mucha akinan, ami a bis'ele no, el a el a bai kaba, paso mi a puntra e jefrou, e jefrou a bisa mi el a bai kaba. Ke men ami a bisa, ok, el a mi a bisa e tata, mi a informa e tata, pero e momento ei ku e tata ta yegando, ami ta saliendo pa mi bai kumpra eis. Toh mi a bai den mi outo, ora ku ami a bai den mi outo, mi a wak. E mucha homber den e aro m'a spanta, m'a drenta den paniek, mi tawata tin mi baby den mi man, m'a kore ku mi baby bai hospital ku e mucha hopi grave mes, mi no mi no mi no tawata sa kon pa reakshoná, m'a purba m'a para mi outo, m'a purba di dun'é CPR, m'a kore bai ku e mucha homber insam paso e ta un aksidente di bèrdat. E ta e ta algo hopi lamentabel, hopi duru. Mi tin un yu ku ta hart pashènt. Mi mi por sa kiko su mama ta sinti. Mi yu a a keda Colombia un aña largo. Mi yu grandi i mi mi por sa kiko e famia aki ta sinti pasobra nos famia a pasa den un situashon asina aki. Pero mi ta dunando kara pasobra e ta mi fout pasobra mi a konfia. Un hende, m'a depositá mi konfiansa na un hende i mi sa e ta mi responsabilidat pasobra ta mi negoshi i e ta e ta e ta mi responsabilidat. Pero nunka mi no a pensa ku bo sa e persona aki por a defraudá mi konfiansa asina aki. Mi no ke buska kulpabel paso e ta un aksidente, e por pasa ku mener, e por pasa ku mi mes, e por pasa ku ken ku ta. Pero. Tambe mane e persona aki no a reacciona di e miho manera tampoco cerca mi persona. E kier a mane, con mi splica meneer, mane no no para responsabel pa e situashon aki. Honestamente mi no ta haya esaki ta leuk paso per perhu no ta nada kiko por bai perhudica ami, kiko hendenan ta bai papia di mi paso ta mi nomber, ta mi negoshi, nos ta na Aruba. Nan ta bai kibra mi por completo. Mi ta prepara pa esaki, pero ta di humano pa bo duna cara y para responsabel pa bo actonan. Pidi despensa, mi ta pidi un sorry hopi grandi na na Aruba, na e mayornan principalmente di e mucha aki, na e famia completo di e mucha aki. Mi ta rezando masha hopi mes pa nada no pasa e e mucha homber aki. E ta e ta algo hopi dificil, hopi dificil. Ayera mi a tene un reunion cu mi mayornan di crèche pa ami mes personalmente por a bisa nan e situacion. Ya caba tawata tin hopi cos riba Facebook, pero esaki ta e berdad di tur e situacion. Un caso hopi lamentabel. Se trata propietario di e crash Growing Minds Daycare na San Nicolas, señora Giselle Rodriguez. Y ta un caso cu ta awor aki hopi papia den comunidad, cu hopi diferente punto di bista tocante di esaki. Nos di 90 grado lo tin un bista arriba e caso aki. Cualkier updates nos lo trece pa boso. Den otro tema, segun Prome Minister Mike Eman, e frontera cu Venezuela ainda no a habri y el a expresa cu e decision no ta solamente na man di Aruba, sino cu ta depende di Hulanda. Mientras tanto, tin alrededor di 8.000 solicitacion di visa di ciudadano venezolano cu kier drenta Aruba. Prome Minister Mike Eman ta splica. Un reunion cu e director di e departamento di Hulanda cu ta dirigi tur cos cu tin de ber cu e visas. Mi a puntr'ele pa e revisa pa nos si en caso cu nos habri e frontera di pa loke ta aerolineanan, si di parti di e embahada cu tin cu bay maneha e visanan, nan lo tin e capacidad pa maneha e visa. Nan bisa mi cu e total di visa cu nan tin na operacion ta handle awo ta alrededor di 5000 y tin alrededor 8000 sorry y nan tin alrededor di 5000 visa na e momentonan aki cu ta wordo puntra y procesa. Ke men en todo caso tin tin un spacio si e visa ta e unico issue sigur tin un spacio enanan pa por haci cambio den locual ta trata hecho cu nos no tin e comunicacion aereo den momentonan aki. E di dos ta keda e parti di e desaroyo socio economico na Venezuela, e desaroyo tambe di stabilidad politico y eseinan nos lo haña notificacion riba nan di parti di e departamentonan concerni, nos Veiligheidsdienst, nos Buitenlandse Betrekkingen, pero tambe di parti di Relacion Exterior di Hulanda y ora nos haña tur e consehonan nos tambe ta sinti pa bay den e direccion di habri e frontera, pero mester ta responsabel y nos mester tin tur esnan cu tin un pensamento riba esaki alinea cu e mesun idea cu e ta un bon pensamento pa nos haci. Prome Minister Mike Eman ta pidi mas claridad prome cu tuma e decision di habri e frontera cu Venezuela. E prolongacion actual ta caduca rond di mei of juni y lo mester dicidi si lo habri frontera of prolonga e medida. Tin un meta, en todo caso, pa e claridad cu mi ta papiando di dje cu nos kier haña pa mei juni, e prolongacion cu nos haci di ciere di e contacto aereo ta caduca y ora bo tin cu dicidi si bo ta prolonga of no. Te men pa mi ta rond di e fechanan ey di mei cu juni cu e decision lo mester wordo tuma si ta prolonga of cu definitivamente ta habri. Locual nos ta mirando ta sucediendo ta indicando riba un normalisacion y esey seguramente lo yuda e evaluacion di espacio aereo en todo caso cu aerolineanan. Y comercialmente sigur Venezuela ta un pais di hopi recurso. Na momento ku den e pais disidí ku ta bai enfoká huntu ku otro paisnan grandi den mundu ariba un rekuperashon ekonómiko ku ta bai invertí entre otro den rekuperashon i renobashon di e nan industria di agrikultura, di nan industria general, industria Venezuela fuera di petroleo tin hopi otro industria ku sigur ku e kontaktonan nobo ku nan lo tin lo por konosé un renobashon. Nos ta mira ku e serkania di Aruba por ta un faktor positivo pa nos, ku konosementu di paisnan grandi, di Merka, di Hulanda, establesí na Aruba, kaminda for di aki lo tin un hub di konosementu pa asesorá kambionan ku lo wòrdu introdusí na Venezuela. Nos ta kere den e konsepto ei i nos ta papiando e tambe ku partnersnan ku lo por yuda i ku lo kier kana ku nos ariba un kaminda asina. Siguiendo cu mas noticia, despues di cinco aña e grondbelasting lo wordo evalua si bo a construi mas, ero lo bo mester paga mas. Directora di Departamento di Impuesto, Luann Pieters Gomez, ta indica cu no tin tasa di impuesto a wordo cambia, pero e sistema ta duna espacio pa evalua grondbelasting cada cinco aña segun e desaroyonan y modificacion di bo propiedad. Cu nos, e de laatste informacion cu nos tin, no ta cu tin impuestonan ca subi. Dus no tin tasanan di impuesto pa grondbelasting ca worde ahusta. E sistema di grondbelasting ta asina si cu tin un termino di cinco aña caminda e balor ta wordo vastgesteld, mi nos bisa na Hulandes. E ta wordo stipula pa un periodo di cinco aña. Te cu binti binti seis, esaki ta e de lasto, ban bisa aña di e periodo di cinco aña, entrante binti binti shete ta drenta un periodo nobo di ban bisa di di termino pa e cobransa di grondbelasting. Nos no conoce un aumento den e tasa. Balor a worde stipula pa cinco aña pa mi cas, pero den e aña number tres of aña number cuater mi a traha un pool. Bo sa, mi a traha un pool, mi tin un patio, mi tin un pergola. Esakinan ta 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 triggersnan bo por bisa cu ta hisa e balor di e propiedad Memei di e periodo di sinku aña. Anto un, bijvoorbeeld un pool ku ta un investment naturalmente den bo propiedat inmóbil ta kousa, por kousa ku e balor di e tereno, inkluso loke ta traha riba dje, jaar vier òf jaar vijf, e kobransa por ta diferente ku e ku e kobransanan anterior. Tin un aangifteplicht, no? Dus e kontribuyente mester geven aan, dus den lei di grondbelasting mester avisá inspektor, pa por bin hasi un opname en mi sa kesey no ta pasa pero ora ku inspektor haña sa bo no deklará outomátikamente inspektornan ta pasa i ora ku nan konstatá e ora bo por haña un kobransa naturalmente ku ta mas haltu ku e añanan anterior. Manera mi a menshoná anteriormente nos lo kier pa nos kontribuyentenan ta den kontrol di nan aspektonan fiskal. Segun director di DEMP, no ta un secreto cu na Aruba tin personanan cu no ta gusta paga impuesto. Sinembargo, pa por drei un pais, e entrada di impuesto ta necesario pa gobierno tin espacio di duna bek na comunidad. Awor nos niun no ta gusta paga impuesto, pero eseinan ta e reglanan di wega. Pa nos por drai un pais, nos por nos por nos por atende cu e retonan bo por bisa di di un pais, e cobransa di impuesto, entrada di impuesto ta un di e, bo a bisa e e driversnan cu ta duna gobierno e espacio pa por of duna bek den reparatietoeslag of inberti den careteranan, etcetera, etcetera. Dus nos ta haya, nos ta suppose haya beneficionan, bo a bisa no directo, esei nos ta yama ora di cobransa di impuesto ta verplichte bijdrage aan de overheid, caminda cu nos tur lo beneficia. Di un penshun, di un seguro médiko, di infrastruktura, di openbare veiligheid, etcetera, etcetera. Dus e ta tin un aangifteplicht den grondbelasting pa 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 duna un un resumen. Si e kontribuyente no atendé ku esaki, naturalmente e inspektor ta keda hasi su trabou, anto si nan bin wak bera tin un pool, tin un garashi, tin un tin un patio ku ku no a wòrdu deklará, E cobransa lo bay conoce un ahuste. Nos ta bay tin un formulario digital cu cu nos lo bay bay ponele tambe ariba nos website, mescos tur formulario cu e cliente contribuyente por yena esaki. Awoki nan ta tuma contacto via email, dus nos ke centralise di un manera cu e contribuyente ta haci e e e bisa aangifte via nos pa asina ey nos por adapta e grondbelasting. Wel, ta berdad cu berdad tin personanan cu no ta gusta paga impuesto, pero bo tin e personanan tambe cu no ta paso nan no kier paga impuesto, sino paso nan ta sinti cu impuesto ta pisa, e ta hopi, specialmente pa esnan cu tin negoshinan chikito. Y bo tin hendenan cu ta bisa, Ey Janerey, tax the riches. Esei nan boso tin ku pone mas impuesto riba nan. Esei ta opinionnan ku nos a tende di algun di nos uh, oyentenan ku ta follow nos ariba nos WhatsApp. Kòrda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Uh, bo kier kompartí un opinion, nos semper ta habrí pa por kompartí esaki. Tax the riches, asina nos a haña riba nos mensahe di WhatsApp line. Laga nos continua cu mas noticia. E den parlamento di dos ronda di reunion di adulto mayor a tuma lugar. Minister Mervin Wyatt-Ras, minister di Salubridad, Asunto Social, uh, tabata presente den parlamento y ta contento con e reunion a termina uno cu tur cuatro mocion a keda aproba. E ta splica. Tocante di adulto mayor y nos a presenta nos maneho, nos a worde yama na Parlamento varios desde october, pero e tabata tin door di tin biaha e schedule di Parlamento, di nos, pero en todo caso nos a inicia e reunion y awor mi a bin p'e tweede ronde, e eerste ronde, finalisa mi eerste ronde y tweede ronde, ta asina cu e cuido di nos grandinan ta un prioridad awoki pa nos gobierno. Nos a inicia gobernacion cu duna personanan un suma di pensioen pa asina nan por sobrevivi. Tambe nos a duna e lista bek positivo di medicinanan bek y awoki nos ta bezig cu un maneho. E maneho ta encera cu nos kier pa mayoria di e adultonan mayor keda nan cas pa asina nan por ser cuida na nan cas mes y fortifica tambe e cuido cu ta wordo haci den e casnan priva pero tambe den Saba. Y esey nos a haya diferente preguntanan al respecto. Nos e oficina di adulto mayor cu ta encarga cu esaki a ta bezig tambe cu maneho pa bin cu exigencianan di calidad p'e casnan di cuido priva. Pasobra si ta necesario tin hopi cos ta pasa cu bo mester tin un vinger aan de pols y esey tambe nos ta haciendo, nos ta bezig cu un nulmeting. Tambe den ta para tin un meldpunt pa ora cu tin maltrato, abuso. Tin biaha no maltrato solamente fisico, mental, pero tambe di financiero. Tin biaha hende yunan ta keda cu e placa di e mayornan of tin hendenan cu ta ya drenta y haci uso di e e bondad di e adulto mayor. Entonces esey tambe ta un punto cu nos a trata y tambe ta importante cu nos e cuido lo mester ta pagabel, no. Nos gobierno a pone placa pa asina Saba haya un vleugel extra cu ta encera 20 cama, 20 trahador. Tambe nos a fortifica e Centro Kibrahacha cu mei miyon florin pa asina nan por zorg pa nan bus cu nan tabata tin problema cune basta tempo. Amplia tambe e cantidad di clientenan cu ta haci uso di e facilidad cu 20 y tambe crea mas posibilidadnan. En todo caso nan tin un helpline yuda nan kesey. Tambe nos a pone placa pa e pasadianan, nos a yuda pasadia, dus esun di Piedra Plat cu a habri recientemente dia diesdos di februari, nos a yuda nan pa asina nan por habri nan portanan pa asina nan por ofrece tambe e cuido den dia pa e mantelzorgersnan, e hendenan cu ta traha cu nan tin nan mayornan nan por hiba nan eynan y tin un cantidad caba di pasadianan awoki cu ta lantando poco poco y nos ke fortifica esey, haci posibel cu. hendenan no tin ku bai den un instituto pero ku nan por keda kas i pasa nan dianan na un lugá pa asina nan sali fo'i di e isolashon, pa nan por tin kontakto, pa nan por ta mas felis, mas kontentu, prevení depreshon, prevení problemanan di salú mental. Na palabra tabata señora Mervin Wyatt Ras, minister di Salubridad. Oyente la laga nos kuminsá di biaha ku nos entrevista di awe. Nos tin Elaine Rasmijn di Departamento di Kultura huntu ku nos awe den studio. Elaine, un felis mèrdia. Danki pa ta ku nos. Danki na bosonan pa mi por ta aki na nan awe mèrdia. Super! Awo Elaine, nos a bay papia tokante arte di palabra. Kontami, kiko esaki ta? Arte di palabra ta un kompetensia literario na papiamentu. Kier men e ta un kompetensia ku nos ta promové den hóbennan na skolnan sekundaria, na EPB, mavo, havo, vwo, AP klas un ku dos, pa asina stimulá e muchanan den skirbi nan obra ku por ta den poesia, den kuenta òf den rèp. Ku ta e parti ekspresivo, arte di tarima tambe ta konhunto den djele, pasobra na final nan ta bai deklamá nan obra òf presentá nan obra. I bo sa pa stimulá e hóben tambe kibra e barera di tin miedu di papia, papia den públiko òf papia dilanti klas, pasobra bo ta bai skol den nan den klas tambe bo tin ku duna presentashon, kermen bo ta kibra e barera einanan. Dus Nos ta ègt promové tambe e lenga Papiamento. E ta un kompetensia ku ta ku a kuminsá na e idea a kuminsá na aña diesnuebe nobenta i nuebe, a kuminsá kuné na 2000 for di Kòrsou. Tanta mi ta yama e tanta Anshi Yesherun a kuminsá kuné na Kòrsou. Anto asina el a engrandesé ku Boneiru a kuminsá partisipá, Aruba tambe a kuminsá partisipá. Esaki ta e di dieshete edishon ku nos ta organisá akinan na Aruba. Anto. I hopi mas pa bini. Tambe stimula e muchanan. I no solamente nos talentonan lokal of nos hobennan lokal, pero tambe esunnan ku na kas nan idioma no ta papiamento, nan tambe por ta den e kompetensia, pasobra bo ta stimula nan tambe pa asina nan por siña pronunsiashon, artikulashon na papiamento. I tambe siña ekspresá nan mes na papiamentu. Kier men, den e kompetensia aki nos tin diferente kategoria. Mi ta hasi un resúmen di e kategorianan. Den klas, pa klas un ku dos di skol sekundaria, bo tin kategoria di poesia eksistente òf kuenta eksistente. Poesia original, kuenta original. Entonces existente ta ku mi por skohe un poesia di un obra ku tei kaba, anto bo ta bai present'ele. Òf si bo ke kohe un kantika, anto bo ta deklam'ele, bo por hasi esaki. I original klaramente ta bo mes un inspirashon pa skirbi poesia, kuenta. Den klasnan mas grandi, desde klas tres te ku seis, klas un ku dos di APE, bo tin solamente e kategoria di poesia original òf kuenta original. Ke men akinanan ya kaba e ta un desaroyo ku e mucha, manera un mucha di klas un ku dos, si e tin miedo di skibi su mesun obra, e por kuminsá ku un obra eksistente, pero ya kaba Ora ku bo bira mas grandi bo por kuminsá desaroyá e abilidat pa skirbi ku asina bo por partisipá den obra original. I nos tin e kategoria di rèp, esei ta di klas un te ku seis, klas un ku dos di APE por partisipá den e kategoria aki pa rèp. Kier men, osea bo kier hasi poesia rítmiko òf bo ta rèp mes, Pero e e obra den su totalidat na Papiamentu. Awor Eileen, mi ta wak ku ta akinan mi tin e poster mi dilanti di Arte di Palabra ta para skibi registra te ku ocho di mart. Esaki ta korekto? Te ku ocho di mart e ora nan por tin e oportunidat pa hasi esaki. Sí, nan por registra te ku diesunor di anochi. Kier men tempo sufisiente tin, ta invitá nan pa registra. Si bo ta un mayor ku ta skuchando e programa aktualmente, Enkurashá bo yu pa asina partisipá. I nan tin te ku dia ocho di mart pa por registrá esaki. Bo ta hay'el riba nos Facebook página di Departamento di Kultura òf tambe bo por bai riba e página di Facebook di Arte di Palabra Aruba. Tambe bo ta haya e link asina ku bo por registrá pa partisipá. Te te momentonan aki kon bo ta mira e interes? E interes e aña aki nos tin Hobennan ku ta repetití i bo tin hobennan nobo. Nèt ayera nos tabata tin nos di dos seshon di seshon kreativo unda ku nos ta yuda e hoben tambe den si nan no tin inspirashon òf nan no sa téknika di skibi poesia nos ta duna nan guia den esaki tambe den storia ku ami ku mi kolega pasobra ami Tau ta hasi poesia antes of bon mi ta hasi poesia ainda y mi colega ta skirbi storia ke men nos a guia e hobennan y nos a bay den un espacio habri pa yuda nan inspira nan tambe. Bo sa bo tin naturalesa den banda, mata, bo por scucha biento pa asina nan por ta mas habri pasobra despues ku bo kaba di skol shete ban bisa un seis ora ni sintá den klas ke men e por ta un aspekto unda ke ta blòkiá bo pa por ta kreativo. Kier men ku e ora ei nos a kambia e lokalidat i tambe kambia e manera di dun'el ku no ta nos so ta papia pero e ta bay bira mas un kombersashon si tin di nan A skirbi nan obra kaba unda ku nan por reflehá riba nan obra si tin ku bai ainda mas den profundidat den nan kontenido. Anto bo ta wak ku hopi di e hóbennan a gusta e dinámiko pero tambe nan ta partisipá pero nan ta krea un union òf bo ta konosé otro hóben di otro skol. Ki men bisa einan no solamente ora ku bo tin e seshon kreativo ta bo so ta bai no aki nan bo ta sinta huntu den grupo. I tambe esunnan ku a partisipá e aña anterior tambe por duna un hóben ku ku e aña aki ta su promé biaha por duna nan konseho tambe den aspekto einan. Dus e ta ègt un komunikashon, bo ta krea un manera un sentimiento di un hogar pa asina eigenlijk kada ken sigui develop nan skills. Hopi nice. Awo e e e grupo e cuponan ta limita? Sí, dus pa participashon nos tin te cu 35 studiante pa por participa. Okay. Y mi a comprende tambe cu tin premio pa pa ganador pa cu pa loke ta trata esaki? Sí, nan ta haya di mes nan trofeo cu nan a gana pero nan ta haya un voucher. Di ku tin balor ku asina nan por ta sigui yuda nan eigenlijk den nan abilidat tambe pa sigui krese. I e aña aki e kompetensia di arte di palabra ABC ta tuma lugar na Aruba. Perfecto. Esaki lo tuma lugar na den mei, kermen esun ku gana, so normal esun ku gana ta representa Aruba, biaha aki ta tuma lugar na Aruba, pero nos ta bai Kòrsou òf Boneiru I e hobennan ta bai partisipá i representá Aruba. Super. Mi ta haña hopi bon pa pa semper tin e tipo di animashonnan aki pa e hobennan, foral di parti di arte, pasobra esaki ta algu ku hopi di nan tine, pero kisas manera bo ta bisa no tin e durf kisas ainda. Dus ta hopi bon pa pa por tin e animashon, bosonan mes ku tambe ta hasi poesianan, despues nan tin experiencia, esnan ku ya kaba partisipá por animá nan tambe pa nan join esaki. Dus ta di keda di animá e mayornan pa nan animá nan yunan pa nan por partisipá den esaki. Anto pa registrá, unda nan ta hasi ale? Riba página di Facebook di Departamento di Kultura òf Arte di Palabra Aruba nan ta haya e post ku e link ku nan por registrá promé ku dia ocho di mart. Ah, perfecto. Dus e ora boso por subi riba nos storiesnan di 90 Grado tambe boso por mira esaki. Y e Facebook tambe page di Departamento di Cultura. Elin, hopi hopi danki pa join nos e ora haci bo invitacion oficial. Pueblo mi kier invita boso pa dia 28 di maart di 5 or di atardi te cu 8 or di anochi. E entrada ta gratis na API Collegezaal. Bin apoya studiante y si bo conoce un hoben, sostene e hoben. Enkurash'el pa e tu forma parti di Arte di Palabra, asina lag'é registrá promé ku ocho di mart. Bo ta yud'el desaroyá su mes pa ku futuro i den nos pueblo di Aruba. Mi kier a gradisí boso nan super danki ku boso a invitá mi ku mi por ta aki nan awe. Nos kas semper ta habrí pa bo, Eileen. Hopi hopi danki. Danki. Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Y nos ta back cu nos noticianan internacional, pero mi quiero recordar cu mañana ya sabra, 28 di februari, for di 9 or te cu 1 or di merdia, CMB tin su Noord Branch habri pa asina nan por yuda bo uh, mas den uh, weekend. Si bo ta hopi druk den siman, bo por pasa einan e ora pa asina bo atende um, pa bo servicionan non-cash cu CMB tin pa bo. Y tambe recordando bo cu New India Assurance tin diferente seguronan, seguro di cas, auto, negoshi. Nan tin tur esakinan cu ta un compania pa tur dia y tur situacion. Cuts and Curve habri for di 5 or te cu 10 or di anochi cu diferente paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Subway cu awor aki tambe nan tin nan Italian Hot Shot, Ultimate BMT, Chicken Bacon Alfredo, diferente tipo di pannan ariba nan menu, dus pasa einan na Subway nan cualkier di nan shete sucursalnan pa purba esakinan. Coffee Break cu nan ocho diferente paisnan cu nan ta trece e bonchinan pa bo y nan ta roaste, so nan tin nan machine di roasting mes akinan na Aruba pa bo haña el e fresco fresco. Y Setar, cu ora bo tin bo app di Setar y di Pay.away, pa asina bo keda den comunicacion y link up cu Setar. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Awe mainta, Pakistan a realisa atakenan aereo na Kabul, Kandahar y Paktia na Afghanistan. Y e minister di defensa di Pakistan ta yama e situacion aki un guera habri, open war. E atakenan a sigui enfrentamentonan un dia promé despues ku Taliban a ataká sitionan militar di Pakistan. Ambos banda a akusá otro di ta sostené militantenan i a informá víktimanan pisá, ounke e sifranan no por wòrdu konfirmá independientemente. E bringamento ta lanta miedo di un konflikto mas largo serka di e frontera di 605 mia. Tensions between Afghanistan and Pakistan escalated on Friday. Pakistan's defense minister says there is an open war between the two countries. Here's what to know. Afghanistan's military carried out strikes against Pakistan on Thursday night, in retaliation to Pakistani airstrikes in Afghanistan's border area over the weekend. Pakistan responded with airstrikes in Kabul and two other Afghan provinces. The latest escalation comes after Pakistan on Sunday struck border areas against what it said were hideouts of Pakistani militants it has blamed for attacks inside the country. Claims Kabul rejects. Militant attacks in Pakistan, mostly by a group called Tehreek-e-Taliban Pakistan, or TTP, have steadily increased since the Taliban takeover of Afghanistan in 2021. Pakistan says the TTP is operating from Afghanistan, claims both the group and Afghanistan deny. Tensions have also been exacerbated by Pakistan's deportation of Afghan refugees. Their nationwide crackdown, launched in 2023, has targeted foreigners living in Pakistan without legal status, but has primarily affected Afghan nationals. The tensions reached a peak last October when deadly border clashes left dozens of soldiers, civilians, and suspected militants dead. The tensions in October led to a ceasefire mediated by Qatar, but occasional confrontations have continued. Some countries, including Qatar and Turkey, have called for de escalation and are reportedly working behind the scenes to stop the fighting. E hues lo ordena Greenpeace, scucha bon, pa paga 345 miyon dollar pa dañonan relaciona cu e protestanan cu nan a haci na e Dakota Access Pipeline. Un hues na North Dakota ta bai ordena Greenpeace pa paga mas o menos 345 miyon dollar na e compania Energy Transfer, pa motibu di su ròl den e protestanan hasí kontra di e Dakota Access Pipeline na aña 2016 i 2017. E hurado a haña gruponan di Greenpeace responsabel pa dañonan relashoná ku e manifestashon. Greenpeace ta bisa ku e no por paga e suma aki i lo apelá yamando e kaso un menasa pa libertat di ekspreshon. Ta antisipá ku e disputa lo sigui den Korte Supremo di North Dakota. A judge in North Dakota has ordered Greenpeace to pay damages of $345 million in connection with protest of an oil pipeline nearly a decade ago. This reduces the original amount by about half an earlier jury award of $667 million after the found the environmental group and related entities liable for defamation, among other claims. As you may remember, the lawsuit stems from protests against the Dallas based Energy Transfer's Dakota Access Oil Pipeline and its crossing of the Missouri River near the Standing Rock Sioux Tribe's reservation back in 2016. Now, Greenpeace had asked State District Judge James Guion to rule in its favor on various claims before recalculating the damages. In granting some requests, the judge cited no evidence to review or, du- or duplicative damages. In denying others, he found evidence to be reasonable for the juror to finding reached by the jury. Energy Transfer said it intends to appeal, saying in part, quote, we firmly believe that the original jury findings and damages awards for conspiracy and defamation are lawful and just. End quote. Meanwhile, Greenpeace said they intend to seek a new trial and will appeal if denied. Quote, we still believe that the remaining claims are legally unfounded, end quote. They added that they believe, they believe the lawsuit is also intended to chill free speech and protest rights. I den otro título, durante su testimonio, Hillary Clinton a bisa ku e no tin konosimento di e krimennan di Epstein. Den un deklarashon tras di porta será, Hillary Clinton a bisa ku e legisladornan di Kámara ku e no tabata tin konosimento di e aktividatnan kriminal di Jeffrey Epstein i a bisa ku e no ta kòrda di a yega di topa kuné. E Epstein Files ta mustra ku Bill Clinton a bula riba e avion di Epstein vários biaha, loke ku a kondusí na mas pregunta di parti di e legisladornan na Hillary tambe. Algun miembro di Congreso ta pidi pa amplia e investigacion pa inclui Donald Trump, aunke limitenan legal por stroba di interroga un presidente den funcion. I answered every one of their questions as uh, fully as I could, uh, based on what I knew. And what I knew is what I said in my statement uh, this morning. I never met uh, Jeffrey Epstein, never had any uh, connection or communication with him. I knew uh, Ghislaine Maxwell um, casually as an acquaintance. But whatever they asked me, I did my very best to respond. I don't know how many times I had to say I did not know Jeffrey Epstein. I never went to his island. I never went to his homes. I never went to his offices. Uh, so it's on the record numerous times. Uh, it then got at the end quite unusual because I started being asked about UFOs and a series of questions about Pizzagate, one of the most vile, bogus conspiracy theories that was propagated on the internet. Uh, that was serving as the basis of a member's uh, questions to me. They asked literally the same questions over and over again, uh, which didn't seem to me to be very productive. Uh, and then, as I said toward the end, you know, there were other questions that were totally off off uh, subject. Uh, so, if if they are going to fulfill their responsibilities uh, to literally investigate the investigations, which is what they originally said was the scope of their uh, work, uh, I think they could have spent the day more productively. Den otro noticia, casi 8.000 persona a muri of desaparece riba rutanan di migracion na 2025. E Organisacion International di Migracion, IOM, un agencia di Nacionnan Uni, a informa cu casi 8.000 hende a muri Òf desaparesé aña pasá riba rutanan di migrashon, pero e berdadero kantidat ta probablemente mas haltu. Datonan di IOM ta detayá unda mortonan a konsentrá na 2025 ku por lo ménos 2.108 morto den Mediterano i 922 krusando e Horn of Africa for di Yemen pa estadonan di Golfo, mayoria di nan Etiopia. E tendensia pa 2026 ta indiká ku mortonan di migrante den Mediterano a alkansá 606 pa 24 di febrüari i ku ku e total di 2025 bahando na 7.667 for di kasi 9.200 na aña 2024. Meimei di falta di finansiamentu, E IOM a advertí ku e kòrtamentu a afektá akseso i rastreo humanitario, miéntras ku enforsamentu mas estrikto na Europa i Merka ta pusha migrantenan pa kontrabandista i trafikantenan. I want to flag a report by the International Organization for Migration that today uh, shows that at least 7,667 people died or went missing on migration routes in uh, 2025. According to IOM, sea crossings remain among the deadliest routes. In 2025, at least 2,185 people died or went missing in the Mediterranean, while 1,214 were recorded in the Western Africa Atlantic routes towards the Canary Islands. Despite year on declines, IOM says the real toll is likely much higher, as at least 1,500 additional people were reported missing at sea but could not be verified due to limited access to search and rescue information. IOM also tells us that the numbers from 2025 are lower than the nearly 9,200 deaths recorded in 2024, and said the decline reflects fewer people attempting dangerous irregular migration routes, particularly in the Americas. However, the agency says the decline is also due to restricted access to information and funding constraints for humanitarian actors documenting migrant deaths and key routes. IOM is calling for urgent funding to strengthen data collection to better guide the humanitarian system in delivering life saving response. Y laga nos continua cu nos noticia educativo, Quimiconan di e-waste haña den cerebro di dolfijn. Investigadornan a haña quimiconan for di pantayanan electronico ku ta akumulá den dolfijn i marsupial den lamá sur di China. E supstansia yamá liquid crystal monomers, LCM, ta wòrdu usá den televishon, screen di kòmpiuter i smartphone. E kímikonan por plama dor di aire, stòf i awa, eventualmente yegando na lamá i drentando den e kadena di kuminda. Sientífikonan a tèst 62 tipo di LCM i a haña ku kuatro tabata mas komun. Tèstnan di laboratorio a mustra ku e kímikonan aki a kambia aktividat di gen di e gene den sèlnan di dolfijn, lantando preokupashon tokante posibel efektonan riba salud. Imaginá bo kon leu esaki ta bai. E investigadornan a tuma nota tambe ku e nivelnan di e LCM a oumentá durante e uso máksimo di pantayanan LCD, pero a kuminsá baha segun ku fabrikantenan ta kambiando pa teknologia di LED. Nan a yama e resultadonan aki un wake-up call i a urgi pa buska alternativanan pa desperdisio elektróniko i regulashon mas fuerte. Pero manera semper nos ta conclui cu nos noticia positivo titula awe Purba hasta ora bo no sa e resultado. Purba hasta ora bo no sa e resultado. Rara bes nos ta realisa cuanto nos decisionnan chikito ta importa. Con importa, cuan importante nos decisionnan chikito tin. Mayoria, mayoria dia ta sinti normal. Bo ta lanta, hasi bo best y sigui padilanti. Mayoria dia no ta sinti mane heroico of manera e ta cambiando algo den bo bida. E ta djis sinti manera, ya, bida ta pasando. E impacto por ta subtil Pero e t'ei. E por wòrdu hañá den momentonan chikito manera skohe pa purba atrobe ora bo no ta sigur òf ora bo faya. Den papia amabel ora silensio lo ta mas fásil. Den sigui padilanti asta ora resultado no ta visibel. Dus, kresementu por lo general no ta bini di un desishon grandi, pero di hopi akshonnan chikito. Ripititivo, dus konsistentemente den transkurso di tempu. Dus, purba. No semper esaki ta sinti balente. Tin biaha e ta sinti e ta sinti manera desordená, insigur òf inkómodo. Purba tin biaha ta inkómodo. Pero purba ta moveshon tòg. I moveshon ta krea kambio poko poko, hopi biaha invisibel, te ora ku un dia e resultado ta bira kla. Kada esfuerso ta siña bo algu. Asta resultadonan ku no ta funshoná no ta wòrdu malgastá. Nan ta forma forsa, mehorá huisio i trese mas klaridat tokante kiko ta realmente importante. Kisas e meta no ta pa sa eksaktamente unda bo ta bai, pero pa konfia bo mes sufisiente pa kuminsá i sigui. Un dia bo por wak bèk i realisá ku tur e pasonan chikitonan aki ku bo a dal i i e pasonan insigur ei a kondusí na algu mihó ku bo mes no a spera. Pues, purba i sigui purba. No pasobra éksito ta garantisá, pero pasobra bo ta dispuesto pa deskubrí kiko ta posibel. Tremendo, tremendo item di. Carino Wever cu a trece e item positivo awe pa nos. Hopi dushi pa keda con un manera un un recordatorio di keda purba, purba. No djis pa e resultado, sino pa e e e proceso, no? Hasta ora bo ta kere no tin un resultado, hasta haci fout tin su banda positivo, e parti di forma, di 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 tin mas forsa, mehor huicio y mas claridad den loke eigenlijk ta importante. Sigui purba, tur dia bay sigui purba. Kere mi, bo lo yega na kosnan ku bo mes no a spera. I rekordando bo tambe pa bo hasi bo sita na Optica Moderna, pasobra nan tin diferente estilo di brilnan nobo. Nan ta hasi tèst di bista i tambe nan ta ofresé e lensnan pa bo bista. I kòrda ku mayan CMB su Noord Branch ta habrí for di nuebor di mainta te ku unor di mèrdia. New Inda Assurance ku diferente seguronan pa bo, pa bo kas, kompania i personal. I tambe Cuts and Curve habrí for di sinkor di mainta te ku diesor di anochi. Oyentenan masha masha danki pa kompartí e siman aki un bes mas ku boso. Danki pa sintonisá Nobenta Grado. Nos lo ta ei djaluna, diesosor di mèrdia, manera semper ku Desi tra'i kontrol i Karina Wever komo producer. Ami ta Jenny Redericks. Un dushi wikènt. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in.